warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 12 ingin memperkenalkan bahan-bahan dalam pembuatan ayam popcorn dengan saus barbeque. Di sini bahan-bahan dalam pembuatan ayam popcornnya ada ayam yang udah dipotong-potong kecil, yang udah dimarinasi, dicampurkan dengan bawang putih yang dihaluskan, tambah telur dan garam dan juga merica. Yang kedua ada bahannya ada tepung sajiku dan ada minyak. yang bahan pembuatan saus barbeque. Sini ada madu DJ, ada saus tomat, ada kecap asin, ada saus sambal, ada saus tiram, dan terakhir ada minyak goreng. Talks kinda lazy and people say she's crazy and her life's a mystery. Oh, but love grows where my rose where it goes and nobody knows like me. There's something about her head on her mind. It's a feeling that's fine and I just gotta say. Tell her